ruiken. Ik had dat klaarstelk nog tegen. Ah, oh, toen ik het heen. Ik love you, toen ik het had. Ah. Kijsus. Kijsus. Wel, hen lysi'r obaich, da ni'n canlyn ersbyr gwrych yn hydyn. Felly, deithai rwan, sut mae dalt i amgael mochel y ganwyll dan y bondo? Be? Tyrdona, lysi'r obaich, ti'n dalt gystal ymuna, yr hen bry didon i ti? Na, dwi'n gwybod iawl, ti son, a pam ti'n galw fi'n lysi'r obaich? Steffani Jail, o dyn enw fi. Ia, ia. Wel, gwrant arwan, ti'n mynd meddwl bod hi'n amser gweudu'r mochyn bach erbyn hyn. Ha? Hel mwg i'r sach. Beth ti'n feddwl? Codi stem y dornwr. I fo? Estyn glith i'r hebog. Eisiau bydd tamp mae o, Steff. O, sef yn deud yn iawn, ia. Rhoed y ben y fanna ta gair bach. Sian, eitha syniad i mi throi hi am adra rwan, dwi'n meddwl. Mae Hewyn Drom dan Frethyn y Fain. A? Dwi di dwad